Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Usiku wabwino kwa inu nonse ndipo tikulandireni kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe tikupatsirani mtsutso wa atsogoleri omwe adzapikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Dzina langa ndi Joab Frank Chakaza. Usiku uno ndikhala ndikuyendetsa mtsutsowu ndi mzanga Leah Malekano. Mwapadera ndikulandireni atsogoleri amene mukutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu. Pa mtsutso umenewu tinayitana atsogoleri a zipani zisanu: People's Party PP, Malawi Congress Party MCP, UTM, United Democratic Front UDF, komanso Democratic Progressive Party DPP. Koma mene mukuonera pamu atsogoleri amene anatsimikiza komanso anaonesa chidwi kuti akhoza kutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu ndi amene mukuwaonawa: a Joyce Banda a PP, Dalitso Kabambe a UTM, a Tupere Muluzi a UDF. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chovomera kubwera ku mtsutso umenewu. Mtsutsowu akonza ndi a Malawi Presidential Debates Task Force. Ndiye tisanayambe mtsutso umenewu timafuna tikukumbutseni atsogoleri athu za malamulo a mtsutso amene mwauzidwa kale ndipo mwavomereza kuti mutsatira malamulo amenewa. Pa mtsutso umenewu tikhala tikuyang'ana madera atatu: zachuma, economy, ulamuliro wabwino, good governance, komanso kupeza thandizo lofunikira pa umoyo wa munthu, access to social services. Mtsogoleri aliyense apatsidwa mphindi ziwiri zoti apereke mawu otsekulira. Kenako tiyamba kupereka mafunso ndipo mukuyembekezeka kumayankha mafunsowa mu mphindi ziwiri zokha. Pamene palipo funika kufunsa funso potsatira yankho lanu, muzikhala ndi mphindi imodzi yokha kuti muyankhe kapena kuyankhapo pa zomwe mzanu wayankhula ngati palipo funika kutero. Pamapeto pa mtsutsowu mtsogoleri aliyense apatsidwanso mphindi ziwiri kuti alankhule mawu omaliza. Mtsogoleri aliyense adzifunsidwa mafunso motengana ndi dzina lake lomaliza kapena kuti surname. N'chifukwa chake muona kuti atsogoleri athuwa tayika mmene tayikiramu tatengera ma surname awo. Mtsutsowu uchitika mchichewa. Tsopano ndi nthawi yoti mtsutso wathu uyambe. Mmene anafotokozera mzanga Joab, tikupatseni mpata kuti mukhoza kuyankhula mawu oyamba. Mu mphindi ziwiri zokha tatiuzeni masomphenya anu pa dziko la Malawi. Chifukwa chani mukuona kuti inu ndi mtsogoleri oyenera kutsogolera dziko lino la Malawi? Tiyambe ndi inu a Joyce Banda, muli ndi mphindi ziwiri. Ndikuthokozeni Mai Leah ndipo ndithokoze onse amene abwera komanso azinzanga amene tikupanga mtsutso umenewu. Ineyo ndaona kuti ndizofunikira kuti chuma cha dziko lino la Malawi tichiunikirenso ndipo kuti ine ndiziyenereze kukhala mtsogoleri. Chifukwa chake ndi chakuti ntchito iyi nayigwira kale ndipo mmene ndinkabwera kuzakhala president tinali pamene tilipa. Mafuta kulibe, chuma kulibe, anthu chakudya alibe, magetsi kulibe, ndalama za forex kulibe. Ndiye ndinachita chotheka ndi boma yanga kutembenuza chuma cha dziko ili. Chifukwa chake ndikuona ngati kuti apapa I'm on familiar ground. Ineyo ndiyenera kunena kuti I'm a tested leader. Tathokoza kwambiri a Joyce Banda. Adalitso Kabambe, muli ndi mphindi ziwiri. Amalawi anzanga, dziko la Malawi tsopano lafika poyipa kwambiri. Moyo ukuwawa, chakudya chavuta, njala yativuta kwambiri, anthu akudya chitedze, akudya nyika, chifukwa fetereza adakwera mtengo kwambiri ndipo akukwererabe
anthu akukanika kugula fetereza. Mbewu zinakwera mtengo kwambiri zachimanga, anthu akukanika kupeza mbewu. Ulimi wativuta, nthaka yaguga, tili ndi climate change, zakudya monga ngati dziko tikukanika kudzilimira zakudya zokwanira. Mabizinesi anthu ambiri alowa pansi, agwa, kotero kuti anyamata athu akamaliza skulu sakupeza ntchito kwina kulikonse. Zinthu zakwera kwambiri mitengo, monga la dzina la president athu pano, chilichonse chakwera paliponse. Pamene kapezedwe ka ndalama ka Malawi kachepa kwambiri, Amalawi ambiri akulira, Amalawi ambiri akuvutika, chitukuko kulibe. Chonsecho boma labwereka ndalama za nkhaninkhani zoposa 18 trillion kwacha mu zaka 5. Amangoyendayenda, kumangoyendera, palibe chitukuko chotakhoza kuchionetsa kwina kulikonse. Muzipatala mwathu mulibe mankhwala, masukulu akuapeza mwayi ndochepa, mafiza akwera, makolo akukanika kutumiza nawo ku sukulu. Mwatsala ndi 20 seconds. Misewu yathu mapotholes okhaokha, infrastructure kulibe, kunzuzu kulibe airport, ndi mavuto osiyanasiyana a dziko la Malawi. Pakufunika anthu amene akudziwa zakayendetsedwe ka chuma. Ine mwangati governor wakale komanso budget director ndi munthu amene aphunzitsa za chuma. Tathokoza kwambiri Adalitsoka Bambe. 2 minutes yanu yatha. Atupele Muluzi muli ndi 2 minutes. Zikomo kwambiri. Chuma sichikuyenda bwino. Monga fotokoza anzanga. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Zimene zikupangitsa kuti anthu asakhale ndi ndalama kuti agule chakudya. Zinthu sizili bwino pangani ya chuma. Tikudziwa kuti umphawi wakwera kwambiri. Zaka 5 za mbuyomu pamayiko tikamanena kuti kusauka tinali pa 50%, anthu osaukitsitsa mdziko muno. Chaka chino tikuthamangira 80%, mmene atanthauza a World Bank. Tikudziwa kuti chumachi kuti chikonzedwe pafunika utsogoleri. Choyambirira ndikuthana ndi katangale. Chifukwa zimene zapangitsa kuti chikhulupiriro chitayike mdziko muno, makamaka anzathu amene amatithandiza ndalama, madonors, ndi nkhani ya katangale. Tiyenera kukhonza nkhani ya katangale. Komanso pafunika utsogoleri, leadership. Kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chakudya, anthu akhale ndi ndalama mthumba, tionetsetse kuti tikupereka kachitidwe katsopano. Monga mukudziwa kuti ine ndine mtsogoleri amene ndi wa generation yatsopano, amene tikudziwa kuti tikozosintha dziko lathuli. Ndayima pano ndi plan yonetsetsa kuti tikhonze chuma chathu. Plan yonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi makobi ndi nthumba ndi chakudya ku nyumba. Ine ndikudziwa kuti tikhala tikulankhula za plan imeneyi pa mtsutso umenewo. Ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo. Athokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiyambe mafunso athu madzulo ano, tiyamba ndi nkhani ya zachuma kapena kuti economy. Chuma cha dziko lino chimadalira ulimi, ndipo tiona kuti achinyamata akusowa ntchito. Tikuyankhula pano theka la achinyamata pakati pa zaka za 18 ndi 35 akusowa ntchito, pomwe 3% yokha ndi omwe ali pa ntchito zokhazikika. 5% amachita maganyu malingana ndi kafukufuku wa Afrobarometer wa 2024. Ndipo Amalawi opitirira theka ali pa umphawi wadzaoneni. Ripoti la World Bank la 2020 lidanena zimenezi. Ndiye nkhani ya zachuma ndiyofunika kuti inu mudati mwapatsidwa mwayi wotsogolera kapena kuyendetsa dziko lino mudzawunikirepo masiku 100 oyambirira. Mudzachita chani kuonetsetsa kuti kwacha ndiyo khazikika komanso katundu
asamakwerekwere mtengo. Ndipo yamba tinamba ndi Dr. Joyce Banda, pano tiyambira ndi Atupele Muluzi, kenako timva kuchokera kwa Akabambe, kenako Dr. Joyce Banda. Muli ndi 2 minutes. Atupele Muluzi, mudzachita chiyani masiku 100 oyambirira? Chimene chikupangisa kuti katundu azingokwera mtengo tsiku ndi tsiku ndi ndalama yakunja ikusowa. Monga mukudziwa kuti iti ndi official exchange rate 1750 mabanki, koma tikapita pansika tikuona kuti imene ndi 4400 pa black market. Izi zimene zikupangisa kuti katundu azikhala kukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Nde choyambirira kukonza exchange rate yathu. Ife tipanga liberalize exchange rate tsiku loyambirira. Liberalization utanthauza kuti exchange rate yathu osati devaluation yayi. Liberalizing kuonetsetsa kuti exchange rate ikuenda by economics through market forces, supply and demand, kuonetsetsa kuti tupanga abolish the peg. Iziso tipangaso kuonetsetsa kuti privatization in drama za foreign exchange, drama za kunja, tipititsa kuma sectors amene akubweretsa drama ya kunja. Titetsa kugula magalimoto anyuwani, tuonesaso kuti pali zinthu zina senera kuti tizigula. Monga ndipereke chitsanzo, pakali pano tikugula cement kuchokera kunja, pamene tikudziwa kuti ndi makampani mdziko muno amene akupanga cement. So choyambirira ndi kukonza exchange rate. The exchange rate. Liberalizing the exchange rate, abolishing the peg, kuonetsetsa kuti the economy realigns to make sure kuti tikoza kubweretsa economic growth through innovation. But the first thing we must do in the first 100 days ni kuonetsetsa kuti tikukonza nkhani yosowa drama yakunja imene ithandize panga stabilize the exchange rate, komanso kuti drama simangokwera pa market pathu. Pamene tikachoka pamenepo ndi pamene tiyang'aneno ma sectors onetsetsa kuti tapanga stabilize economy, tikuyang'ana innovation, tibweretse kachitidwe katsopano kuti chuma chathu chipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi mafunso ena otsatira, ndiye musataye mtima kwenikweni tikupatsani mpata kuti mutilongosolere ziwiri zitatu, koma ndinafuna pano tipite kwa Dr. Kabambe kuti nanunso mutilongosolere funso ndi lomwe lija 2 minutes. Nkhani ya kasinthidwe ka ndalama zathu ndi zakunja ndi nkhani yokhudza kuti kodi ifeyo timatulutsa kunja katundu ochuluka bwanji, timayitanitsa katundu wambiri bwanji kuchokera kunja. Amene amatipangira ndalama zakunja dziko lino ndali mafoja ati nda sugar, komano amene amagula zinthu zambiri kunja ndi boma. Boma ndi imene magula zinthu zambiri kunja, limabwereka ndalama m'mabanki ndi kumakagulira magalimoto odula, kumayendera kupitira kunja dziko lomwe lino kupanga zosiyanasiyana zimene akugwiritsa ntchito. 70% ya government expenditure imalowera kugulira zinthu zakunja. Mu 100 days oyambirira ife tiyangula mboma UTM tsiku lomwelo tikusinthiratu budget ya boma, ndicho linga chona kuti tichotse ndi kuchepetseratu zinthu zimene boma lamala limagula kuchokera kunja. Ndiye kuti madollars ochepa amene tili nawo tapeza kuchokera kuti sugar ndi foja afanane ndi madollars amene industry ingafune kuyitanitsa zinthu zakunja kunja. Zikatero ndiye kuti ndalama yakwacha ibwerera bwinobwino kukhala yokhazikika. Ikakhazikika ngati tikutulutsa zambiri kunja ndiye kuti ndalama yakwacha ikhazika tikhani ma reserves ochuluka. Ife sizapanga devalue ya, sitikupanga devalue koma tikudzakonza kuti nochichepetse zimene boma limagwiritsa ntchito. Tikatero tike 500 billion kwacha ku migodi, 500 billion kwacha ku ulimi, 500 billion kwacha ku mining, ku manufacturing, 500 billion kwacha tourism. Ma sectors 4 amenewa tikaka ndalama zimene 100 days imweyo tikamakonza so budget yathu zithandizira kuti ndalama zakunja ziyambe kupezeka zambiri. Ndiye kuti takonza nkhani ya forex, ma reserves komanso ya ntchito za chinyamata dziko lino. Zikomo kwambiri Dr. Kabambe. Timve kuchokera kwa Dr. Joyce Banda, 2 minutes. Izizi tinazichita kale, tinalipeza dziko lili apa powawapa. Zimene takonza ife ndizakuti choyambirira kuyang'ana kwacha yathu, exchange rate yathu igwirizane ndi mmene ilili realistically, osakhala za fake. Fake chifukwa chakuti ku black market kuli mtengo wina, komanso ku banki kuli mtengo wina. Ife maganizo athu ndionena kuti tichite kaye chotheka. Manifesto yathu taigawa pawiri.
tagawa ina imene tikuitchula kuti quick fix, tione kuti anthu pakali pano mavuto amene akumana nawo m'mabanja tipange bwanji kuti achepe. Ndiye tagwirizana kuti m'mabanja muja mulowe ndalama, kuti mulowe ndalama m'mabanja muja, mukalowa ndalama anthu atha kugula sopano chakudya kumalowa nyumba muja. Ifeyo inflation imene yakwera kukafika almost 30% imakhala influenced ndi kusowa kwa chakudya pakhomo. Maganizo athu ndionena kuti tikathandiza anthu kukhala ndi ndalama pakhomo by establishing imene tikutchula kuti cash for work. Tinapanga kale 2012 anthu agwire maganyu ndalama zilowe nyumba. Kachiwiri tisonkhanise chakudya chogawa kwa anthu, chifukwa pakali pano njala imene itibwere ikhala yoopsa kuposa iyi. Chachitatu taganiza kuti ifeyo tipitirize ndi kumanga nyumba zimene takhala tikumanga m'mizimu. We are going to build 1 million houses. Tikamamanga 1 million houses, it's creating employment ya maganyu yokuti anthu apite akakagwira kumene kuja. Usually tikamamanga 10 houses pamapezeka kuti pali anthu akugwira ganyu pamene paja. Komanso chomaliza tipeze njira yopangira yotsitsira mitengo ya katundu. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Panda. Leah? Kuchokera pa mfundo zimene mwafotokoza zokhazikitsitsira ndalama yakwacha, dziko lino lakhala likuvutika ndi ngongole. Tikukamba pano lili ndi ngongole yopitirira 20 trillion kwacha. Mudzatani Amalawi atawukondani pa 16 September pano kuonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka ndalama komanso mukukwanitsa kupereka ngongole zimenezi. Tiyambe ndi a Joyce Panda. Choyambirira kwenikweni kuti tibwezerese ifeyo chuma chathu ndiye kuti tipange imene pachizungu timati austerity measures. Austerity plan yosonyeza kuti tikuzimana kuti ifeyo tikapeza ndalama zija osamwaza. Ndalama muziko muno meti kuonera inafe zilipo zambiri. Ndipo tikuziwa kuti titasonkhanisa zimene zija ziyachitanso encourage anzathu oti angatithandize. Ifeyo tikufuna kuti tifike pa stage yokuti anyamata athu apeze zintchito, azimayi athu apeze chochita. Kupitiriza ntchito ija ndanena yomanga zinyumba 1 million countrywide. Azimayi tiapase maluso skills, azipanga zinthu pakomo, cottage industry. Achinyamata athu azipanga cottage industry pakomo. Kwathandizanso kupeza zinthu ngati rural transportation, njinga za moto zija tinapasa kale kupitiriza imeneyo. Komanso kutsegula a youth center in every district. Mwina tikumayitchula kuti resource center kumene tingathandiza anyamata athu kuchita digitalize. Komanso pano ndayimira pano takhoza zintchito zoti achinyamata athu amene akungoyendayenda muno sangapeze ntchito azipita kunja kukapeza ntchito. Pa center pamenepa ndi pamene pati pakhale pa majiga poti aziphunzisana e-commerce, pamene ati aziphunzisana kupasidwa ma iPad, kuti aziphunzisana using computer and internet, kuti azipeza zintchito zakunja zija. Koma zintchito zopita kunja iwo mmene amapitira anthu kale kuteba zimenezo ife tazipeza kale ntchito zokuti anyamata athu akhoza kutuluka kukagwira ntchito kunja. Ndimafuna tisanachoke pa nkhani imeneyi Dr. Joyce Panda mutifotokozere bwinobwino kuti mfundo izi mwatchulazi zatithandizira bwanji kuti dziko lino sili kubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja, komanso ngati boma mukukwanitsa kubweza ndalama zimenezi. Kwina kubwereka ndalama mukaonesesa akunena kuti 20 years before 2020 tinabwereka ndalama, ndipo zimene tabwereka kuyambira 2020 kuzafika pano zikuposa zaka zonse 20 zambuyozo. Zina zimangokhala leadership, zimafudika zimatengera iwe amene uli sogoleri kuzimana kuupeza mtima. Sizoona zoti boma ingagule mmene tilili pano magalimoto 100. Sizoona kuti mmene tilili pano ndalama zingakhale zikungogawidwa kwa wina aliyense. Zimene titachita control zikhoza kuthandiza. Chifukwa mu 2012 ife tinalanda magalimoto aliyense anasala ndi imodzi. Austerity measures ndipo usogoleri ndi pamene umaonekera ife umayamba kuzimana ndi iweyo. Mukayamba kusonkhanisa ndalama zimene zija zimapezeka kuti you don't need kubwereka kwina. Mukhala nazo chifukwa aliyense amene amapanga geni ngakhala azimayi akumuzi azibambo akumuzi amene akutimvesera pano imapezeka kuti ndi zolowa ndi zotuluka.
ndiye zolowa zizikhala zambiri, zotuluka zizikhala zochepa. Ngati zikuchuluka zotuluka mkungogawana tathokoza kukoyenda kwambiri zimavuta Joyce kwambiri. Banda, nthawi yanu yatha. Yeah. Adalitsoka Bambe, timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa pa 16 September pano ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, mudzatani poonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka kwambiri ndalama ndipo likukwanitsa kubweza ngongole. Muli ndi mphindi ziwiri. Ngongole ndi poison mu economy ina iliyonse. Mukamabwereka ngongole makamaka m'mabanki a dziko nkumazipititsa kuboma, ndiye kuti amakampani onse mwapha, ntchito zawo sizichitika, salemba anthu ntchito, sapanga katundu, chuma cha dziko chimagwa monga dzagwera zaka 5 izi. Komanso mukabwereka ndalama zija ndikugulira zinthu zakunja, chifukwa 70% mmagulira zinthu zakunja, ndalama zakunja nazonso zimatha mdziko, ndalama imaluza mphamvu, chuma chonse cha dziko chimagwa, ndiye vuto lake. Ine kanakonda achakwera kadakhala pano atiyankhira auza Malawi nchifukwa chani mu zaka 5 abwereka 17 trillion kwacha pamene alibe choti aonetsa Malawi ndalama zozapita kuti. Ifa UTM ndikalamboma choyambira tidzapanga forensic audit ya 17 trillion kwacha imeneyi tilondoloze amapanga nazo chani, zinapita kuti. Mbali yanga imefuna fotokoze ifa UTM ndikaloso mboma ndionena kuti ifeyo tidzaonetsetsa tachepetsa kwambiri ndalama zaboma, sitidzabwerekanso kumabanki, tidzasiya ndalama za mabanki, pension funds nazotero, ama private sector agwiritse ntchito, alimbikitsa business awo. Ifeyo tidzayikaso ndalama kwambiri kukonzanso ntchito za ulimi, ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo, ntchito za mafakitare, ndi cholinga revenue ya boma, revenue base idzakule kwambiri. Ikakula kwambiri revenue base ija tidzatha kukonza ntchito za masukulu, kukonzera misewu, kukonzera zipatala ndi zina zotero. Nde ife sitidzabwereka ndalama, tidzachepetsa kwambiri ndalama zisizabwereka, mwamake tidzabweza ndalama zija, ndi mmene tingathe kukonzera chuma chathu cha dziko lino. Ndiye pongobwerera mmene munafotokozera mfundo zanu poyambirira munakamba kuti muzayika 500 billion, munachula ma 500 billion angapo mu ntchito zosiyanasiyana. Apa mukuti simuzabwereka kwambiri ndalama. The first 100 days timafuna mutiuze kuti ndalama zimenezi mukuzitchula apa ma 5 billion kupita ku nthambi zosiyanasiyana za migodi muzazitenga kuti. Muli ndi a minute kuti muyankhe. Monga ine ndakhalapo budget director wa dziko lino, komanso monga ndakhalapo governor wa Reserve Bank ya Malawi, timati zero budgeting, zero based budget. Budget ya dziko ndizayiphwasulanso nkuyambiranso. Budget line yoyambirira ndioyika 100 billion kwacha ku console yonse ya dziko lino. Budget ya chiwiri 500 billion kwacha ku agriculture. Budget ya chitatu 500 billion kwacha ku migodi. Budget ya chinayi 500 billion kwacha ku mafakitare. Budget ya chisanu 500 billion kwacha kuzokopa alendo. Tikatero zina zonse zabwera patsogolopo. IMRA pano amatolera pafupifupi 4 trillion kwacha. Mukatenga zimene nazo it's about 4.9 trillion kwacha. Komano budget ya chaka chino it's about 8.2 trillion kwacha. Budget yathu it's balanced, yokwana bwino, investment oriented, yoti zathandiza dziko lino ipite patsogolo much better. Tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu posachedwa apa atupere muluzi, timafuna tidziwe kuti muzatani poonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja komanso mukwanitsa kubweza ngongole zimenezi. Ndikoze kunena kuti sitikudziwa state ya economy amene titenge boma pa 16 September tipeza kuti ndalama kulibe. Mwakamba kuti 20 trillion, half of that external debt, inayo domestic debt. Komanso public debt yathu ndalama za ngongole zathuzi zapangisa kuti pa Chingereza mati debt to GDP ratio ifika about 88%, almost 90%. Zikutanthauza kuti chuma chathu chasokonekera, that is almost debt distress. Nde choyambirira mene ife tichite takhala ndi business first plan, chifukwa tikudziwa kuti pakali pano even the donor assistance amene watithandiza ndalama ochokera kunja achepesa chaka chino ndi half 50%.
pali gap. Paliso gap ina yayikulu imene ikudza trade deficit yathu. Ndrama imene timagwirisira ntchito kuti titenge katundu kunja ndi 3.2 billion kwa chaka. Tikupanga mdziko muno 1 billion yokha, pali deficit ya 2.2 billion. Kodi ndrama zimene zizichokera kuti? Ndiye chifukwa chake choyambirira ndikuonetsetsa kuti one, confidence, international confidence, investor confidence, akhale ndi chikhulupiriro ndi mtsogoleri amene akubwera. Pakhale mtsogoleri amene alibe mbiri yakatangale, pabwere boma imene ionetsetse kuti ikuthetsa kandangale, chifukwa chimene chaononga kwambiri ndi confidence yathu mdziko muno. Chinthu china chimene tichite ndikupanga plan kunena kuti ndrama zimene zichokera kunja, zimene tiyenera kubweretsa kuti chiyendese chuma chiyenera kuchokera ku private sector, business first. Madonors athu akunena kuti iwo akufika nokumapeto kuti azithandiza zithandizo. Ndiye kuti ifeyo focus yathu ni investment, innovation and trade. Focus yathu ikala business, and business imakonda predictability, business imakonda environment yabwino, ndotsogolero wabwino. The first thing we're going to do ni kubweretsa confidence. Chabwino. Nafuna tilowere ku nkhani ina yokhudzana ndi zachuma yomweyi, koma kutsatira zimene anthu ena akhala kukamba okhudzana ndi mabungwe aja a IMF ndi World Bank amene akhala akutithandiza munjira zosiyanasiyana kwa zaka zambiri, koma anthu ena akhala akudandaula komanso kudzudzula kunena kuti mabungwe amenewa mfundo zawo si zabwino makamaka ku mayiko ngati athu osauka kwambiri, third world countries kuphatikizapo lino la Malawi. Akuti mfundo zawo kuti they are neoliberal economic policies. Ndipo ena akhala akunena kuti akuluakulu bwanji tithane nazo tisiyane nawo amenewa a IMF, a World Bank, tizichita zinthu munjira ina. Poyamba ndinafuna ndingomva maganizo anu just for 30 seconds kuti mukuganiza bwanji pa maganizo amenewa. Tiyamba kumeneko ndinuyo Amuluzi, kenako Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda. Mwachidule chabe kaye kuti inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi. 30 seconds. Mene zililimu pakali pano IMF program palibe, World Bank nayonso sikupereka ndalama amene kuzamadikira IMF. IMF ni mene imapereka signal to international lenders. Koma pamene tili be IMF pakali pano, economy yathu ikuenda bwanji? Sizikuyenda. Kutanthauza kuti taonetsa poyera kuti sitingathe kuendesa patoka pakali pano. Pafunika kuchitika zinthu zina kuti tisafike stage kuti sitikufunanso IMF kapena international bilateral. IMF ndi World Bank. We have no choice. Chabwino. Dr. Kabambe, 30 seconds. Ine ndagwira ndi IMF kwa zaka 25 zanga za public life. IMF amakhala ngati dokotala amene akuwuza kuti iweyo uli ndi BP, mavuto a BP, ndiye usadye nyama. Ukamadya nyama amatha kukusiya kuti zikusokonekere. IMF are there to help maiko ona osadzikula pansi akhale ndondomeko zoyenera zoyendetsera chuma. IMF ndofunikira kwambiri kuno kudziko la Malawi. Chabwino. Dr. Banda, 30 seconds. Sizingatheke kuti IMF ndi World Bank tisagwire nawo ntchito. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti manifesto yathu yatinanena kuti taigawa pawiri, kwina kuli migodi, kuli magesi, kuli ulimi, kuli tourism and private sector development. Zimene ziyakuti zitheke kuti tisunthe zifike poti pangira ndalama zokwanira kuyendetsera dziko lino bweza ngongole. Palibe njira ina koma kugwira ntchito ndi IMF ndi World Bank poyenda chitsogolo kukhonza paja panasokonekera paja. Tsopano tibwererenso kwa atupere Muluzi, mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank? Mwina anthu ena akumaganiza zoti IMF ndi World Bank sikutithandiza fa kuona kuti kuyambira pamene tinayamba kugwira ntchito ndi mabungwe amenewa miyoyo ya Malawi ikungopita akuvutikabe komanso chuma chikuoneka kuti sichikusuntha kwenikweni. Kusonyeza kuti pali china chake chimene chikuyenera kuchitika. Ndiye ndikupatsani tsopano 2 minutes kuti mulongosole mmene mungadzaonetsere kuti IMF ndi World Bank mwanena kuti sitingasiye kugwira nayo ntchito, komabe anthu akuvutika miyoyo yawo sikusintha. Titani kuti zinthu zonsezi ziziyenda bwino mu dziko muno. 2 minutes. Ndikudziwa kuti ena maganizo kuti mavuto amene tikuwapezawa akuchokera chifukwa cha IMF kapena World Bank. Koma mavuto amene wakubera chifukwa cha utsogoleri wathu mmene tikuyendetsera chuma chathu. Ndikudziwanso kuti pakakhala ma reforms amathaso kupweteka anthu akumudzi. Ndiye chifukwa chake mu business first plan yathu ya 100 days pamene tupanga reform taikaso ndondomeko
kuti titeteze anthu athu m'midzimu kuti akhale ndi chakudya, akhale ndi fetereza. Mukudziwa kuti nthawi yathu ya UDF magawo fetereza ndi mbewu ulere ngati starter pack. Ife tifuna tibwezerese starter pack imeneyo kuteteza miyoyo yanthu m'midzimu. Chifukwa ma reforms, yes, ndizoona akabwera ma reforms amapanga effect anthu amakamaka anthu osowa akumudzi. Koma mmene zafikamo mdziko muno poverty level yathu yafika 80%. Umphawi walowa kwambiri midzimu. Zinthu zizigwina, chuma chasokonekera. Zambiri sizikuoneka pano, koma ndikhulupirira kuti miyezi ikubwerayi ndi pamene mudziwe kuti chuma chasokonekeratu. Fake tunena kuti payenera ndithu pakhale ndondomeko zobweretsa confidence, chikhulupiriro makamaka ma international partners athu ngati IMF, World Bank ndi ma lenders ena. Chinanso pafunika confidence private sector. Chifukwa tikudziwa kuti maiko amene amatithandiza ndalama akuchepetsa chithandizo. Chaka chino ndafotokoza kuti half ya ndalama imene amathandiza dziko la Malawi sipitirira. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.